Lŏ kkuh kơ mnuih ƀuôn sang leh anăn ƀĭng găp khăp h'iêng, drei kăp dlăng hdră mđung rup klei Êđê hruê anei mơ̆ng Sang Mđung Rup Việt Nam. Ơ mnuih ƀuôn sang hŏng ƀĭng găp. Wăt dliê kriê mgang lăn dliê kmrơ̆ng Lung Ngọc Hoàng, ară anei ti xã Phương Bình, kdriêk Phụng Hiệp, čar Hậu Giang, kbưi ƀuôn prŏng Cần Thơ giăm 40 kilômet, tĭng nah yŭ thŭng êa Krông Hậu. Mơ̆ng đưm êlâo Lung Ngọc Hoàng anăn lĕ krĭng lăn tlung êngăp êa drông mơ̆ng nah yŭ êa Krông Hậu hlŏng truh ti krĭng U Minh. Ti anei djăp anôk mâo ƀơ̆ng trăp anăn lak, leh anăn lau sĕ kpal snăk hŏng dŭm djuê mnơ̆ng hlăm êa kan hdang hriê dôk ti anei lu êdi. Găn gao dŭm gru hƀuê đưm, ngă yua lăn ala ngăn drăp mơ̆ng krĭng lăn êngăp êa anei. Hlăm bruă răng mgang hŏng kơ klei angĭn êbu ngă, bi kdơ̆ng hŏng roh gah kriê mgang klei êđăp ênang kơ djuê ana. Yăl dliê kơ klei têč bhiâo mơ̆ng êa krông krĭng yŭ, amâo djŏ knŏng êa krông Cửu Long hŏng dŭm êbâo mbông đoh êa, leh anăn dŭm trăp trang lăng lung ƀơ̆ng ƀŏng. Mnêč iêu jơr lu anăn bi êdah leh klei yuôm bhăn mơ̆ng dŭm krĭng lăn êngăp êa hlăm klei hdĭp leh anăn knhuah mĭn mơ̆ng mnuih ƀuôn sang kwar Dhŭng. Anôk bi hgŭm leh anăn mkra mđĭ dŭm klei tŭ yuôm kdrăp gru dhar grei ƀăt siam. Anôk krơ̆ng hnơ̆ng êa hlăm dliê kmrơ̆ng mơ̆ng klei mlih yan adiê. Găn gao lu krĭng lăng lung lŏ mâo čŏ gru mnuih đưm, pioh lŏ thâo knhuah hdĭp. Pŏk rup anăn bi mâo hmei bi êdah hlăm dŭm klei čih mkra rup phim, mâo anăn iêu Lăng Lung Krah Lăn Dap. Hmei lŏ mâo klei đĭ hiu sa krĭng lăn lăng lung, kdlưn êdi tĭng nah dhŭng Krông Hậu. Kan nanao mâo Aê Diê myơr hlăm êa, anăn iêu Lung Ngọc Hoàng mâo pŏk mblang msĕ anăn. Lung Ngọc Hoàng hlăm xã Phương Bình, kdriêk Phụng Hiệp, čar Hậu Giang, dôk hlăm boh hră čih Nhật, bi tlâo kiêng mjĕ hŏng ƀuôn prŏng Cây Dương, Vũng Tàu leh anăn ƀuôn prŏng Long Mỹ, kyua anăn mơh êlan mŭt ti Lung Ngọc Hoàng êlưih jăk. Tŭ drông hmei ti anôk êlan dơ̆ng mŭt hlăm lung, ayŏng Trần Văn Đường, knŭk truh kriê dlăng dliê wăl dliê kriê mgang Lung Ngọc Hoàng. Ñu kma hlăm mnâo tram, ngă kơ hmei bi êdah knhuah gru êđăp ênang ti krĭng lăn anei. Anôk kdrăn kdê mơ̆ng kđơ̆ng bruă đảng čar Cần Thơ, khua gĭt gai klei kdơ̆ng mblah mơ̆ng mnuih ƀuôn sang hlăm krĭng kdơ̆ng mblah roh Mỹ. Lãnh đạo phong trào đấu tranh của nhân dân địa phương trong thời kỳ kháng chiến chống Mỹ. Adôk klei yăl dliê kơ dŭm lĭng kahan leh săn asei, bi ti kngan adôk djă rup čĭm ktrâo, pioh brei kơ mnuih khăp mkra mơ̆ng adôk boh bom, boh phao. Klei khăp kơ lăn čar, klei khăp êkei mniê, mơ̆ng sa gưl adôk boh hŏng klei mtah siam, klei kdrăm kơah, ba leh klei êđăp ênang hŏng anôk krĭng lăn, mơ̆ng anôk ana kyâo dliê ƀuôn sang. Và giờ, tình yêu ấy hóa thành tình cảm thiêng liêng với từng thớ đất, cây rừng của quê hương. Ktang ñu hlăm lam, êa ktang lŏ mlih jŭ, ayŏng Đường yăl dliê, êa mlih anăn lĕ kyua mơ̆ng hla tram mkŏ mjing. Klei anei bi êdah leh hla tram kpal, jih jang mâo hla pla tram mbĭt hŏng klei jing jai mơ̆ng wăl dliê Phương Linh. Êdei anăn chính phủ mlih jing ngă yua anôk wăl duh mkra kriê mgang lăn êa dliê kmrơ̆ng. Hmei lŏ hdơr kơ klei yăl dliê krĭng lăn Hậu Giang đưm hing ang êdi ti krĭng Lau Sĕ. Krua ala lu snăk, Lung Ngọc Hoàng ară anei jing leh anôk pô sang kơ dŭm hruh krua hruh ala. Hlue si pô mčeh Văn Sơn Nam, lung anăn lĕ pioh bi êdah kơ krĭng tlung lăn trăp jing ngăp êa, anôk hdĭp mda mơ̆ng djuê krua ala ênŭng ariêng. Êngao kơ dŭm djuê mnơ̆ng lač kơ dlông anăn, Lung Ngọc Hoàng lŏ mâo djăp anei lĕ mâo dlăng msĕ si ala čar mơ̆ng klei hruê. Klei hruê ti anei đĭ lar ktang, msĕ si sa anôk pum pam êyui yang hruê mơ̆ng ana kyâo tram, mkŏ mjing hĕ anôk krĭng lăn kdrăm kơah. Msĕ si anôk bi mdah rup phim mơ̆ng công viên kỷ Jura. Hlăm êngao anei, kyua mâo anôk lăn êa dliê kmrơ̆ng pul êa hlăm yan bhang, hnơ̆ng êđăp mơ̆ng dliê nanao mâo bi mlar, ƀiădah klei anăn lač ka čih mơh bruă mơ̆ng dŭm hruê klei čăt đĭ hlăm dliê Lung Ngọc Hoàng. Ya wăt kơ klei găl êrô hlăm krĭng anei adôk dleh dlan mơh, khăng mâo djŏ tuôm hŏng hruh dăm sao, leh anăn kĕ tơdah drei djŏ sô̆ hruh ñu. Adei mâo sa klei ka thâo kơ anôk lăn dliê ti anei. Gơ̆ đĭ lar leh anăn mâo lu thŭn leh, ƀiădah kăn thâo lei ti gŭ anôk hla rơ̆k anei mâo dŭm djuê hlô mnơ̆ng hdĭp ơ ayŏng. Ti gŭ anôk hla kyâo anei mâo ala krua mbĭt anăn ênŭng. Klă êdi anăn lĕ anôk djŏ guôp kơ dŭm djuê mnơ̆ng hdĭp mda kčeh mđai ti gŭ anăn. Klă êdi hlue si klei đưm mblang drei dôk ti anôk hruh krua hruh ala ênŭng djŏ mơh hĕ? Ơ, djŏ yơh. Mình đang đứng trên cái ổ của rùa, rắn và lươn. Mâo sa boh ƀăng, anei lĕ amâo djŏ ƀăng ôh. Gơ̆ lĕ klông mơ̆ng dŭm djuê mnơ̆ng êrui msĕ si mja, kuih gơ̆ êran ti gŭ pum rơ̆k anei, jing klông. Dŭm klông điêt msĕ anăn, jing leh anôk luam nah mă leh anăn hiu prŭng mđuĕ. Leh anăn mâo êlan mâo klông anei pioh digơ̆ đuĕ dăp. Cũng lợi dụng cái đường mòn này nữa để trốn. Sĭt drei nao mă, drei bi hlue ktuê klông anei djŏ mơh? Djŏ leh, drei bi tui hlue klông anei mơ̆ng anôk hlô mnơ̆ng êrui êlâo, drei tui hlue. Snăn kơh drei mâo mă, leh anăn drei ƀuh răng mgang khă dleh dlan ăt drei gĭr răng mgang hlô mnơ̆ng dliê brei leh kơ lung. Ñu kma hlăm anôk lung, kâo thâo săng klei mdê mơ̆ng anăn iêu Lung Ngọc Hoàng. Djŏ năng pioh bi êdah kơ klei hơiêng mpŭ mơ̆ng mnuih ƀuôn sang ngă yua hŏng klei kdrăm kơah mơ̆ng dliê kmrơ̆ng ti anei. Công danh chi nỡ mà chờ, về kinh Long Phụng đặt lờ núi em. Amiêt Tăng Văn Lợi truh ti Lung Ngọc Hoàng mơ̆ng thŭn 1979. Mô̆ amiêt mnuih hlăm gŏ êsei ti Sài Gòn, ƀiădah hŏng klei khăp snăn tui hlue amiêt hriê mbĭt duh ƀơ̆ng ti krĭng anôk lăn dliê kmrơ̆ng huĭ hyưt anei. Mâo kan mơh hĕ amiêt Sáo? Ƀuh ară anei mbă leh mâo tlâo drei kan prŏng êdi. Mà nghĩ là hồi đó đường này đâu có xe cộ gì vô, đâu có xuồng đi cắn cá. Hlăk anăn kdrêč lăn anei ti mâo êdeh êdâo găn êrô. Mran hiu mă kan. Đĭ mran truh ti sang čơ Kai Sơn. Hlăk anăn kan ênưih snăk, knŏng mâo mkra pioh mkra măm hyưt. Dua thŭn dơ̆ng, ung mô̆ khua mduôn amâo dưi lŏ ngă bruă. Mần mắm thôi. Tới đây khoảng chừng 2 năm nữa, vợ chồng già mần đâu có nổi đâu. Kâo hŏng mô̆ hriê ti anei ngă bruă, sĭt mâo tue hiu čhưn dhing, pioh mdăng čhĭ êa mnăm kơ tue. Đi du lịch qua đây cái mình làm cái quán nhỏ nhỏ đó, mình bán nước đồ cho khách uống thì cũng được. Chứ không phải là quán gia hả? Già quán gia. Quán gia thì quán rồi. Amiêt Sáo ăt mâo mbha anôk lăn pioh pla ana boh, pla tơkai bai, mbĭt hŏng anôk dliê pioh mâo klei hdĭp hơĭt kjăp hĭn. Mơ̆ng boh tŭ dưn klei bi hmô mơ̆ng knơ̆ng bruă kriê dlăng dliê, pla mbĭt hŏng mtei, kñĭt, êplăng, leh anăn ana kyâo dliê. Hŏng anôk ala prŏng, leh anăn jĕ hŏng dŭm ƀuôn prŏng êngŭm mnuih pioh kriê mgang anôk lăn dliê Lung Ngọc Hoàng, êngao kơ klei gĭr ktưn mơ̆ng knuă truh, čiăng kơ mâo klei gĭr ktưn mơ̆ng mnuih ƀuôn sang hlăm krĭng. Ară anei mâo êbeh 100 gŏ êsei hdĭp ti djiêu gah krĭng dliê. Pioh pla mjing leh anăn đru kriê mgang dliê, mgang pui hlô ƀơ̆ng dliê. Ƀiădah jih knang kơ mnuih ƀuôn sang čiăng kơ mâo hdră bruă mkŏ mjing msĕ si pui kmlai êa yua doh pioh kơ hơĭt kjăp kơ mnuih ƀuôn sang. Anăn yơh dŭm klei dôk hnĭng êdi mơ̆ng knuă truh msĕ si ayŏng Đường. Tơdah ngă jăk klei anei, amra đru kơ Lung Ngọc Hoàng amâo mâo luč ôh anôk lăn êa dliê kmrơ̆ng, mâo leh klei ƀuăt siam hđăp, leh anăn jing anôk wăl dliê hing ang êdimi tĭng nah dhŭng. Khă dôk lu klei bi đru mbĭt mơ̆ng Lung Ngọc Hoàng, čiăng kơ mâo bi mlar truh kơ klei hdĭp mnuih ƀuôn sang jĕ krĭng dliê, amâo mâo ôh pô ti anei. Yap wăt gŏ êsei neh Sâo Nguyên, lŏ jih knang kơ mbôm đoh êa pioh krih kơ đang kbâo ară anei jing ênoh ba wĭt phŭn kơ gŏ sang. Kăn gao dŭm yan kbâo amâo mâo jing đa ênoh čhĭ đĭ trŭn, mĭndah hơăi lŏ wĭt hdĭp. Thŭn anei, dua ung mô̆ gĭr ktưn phưi lui hĕ anôk pla kbâo, pioh trŭn nao hdĭp ti lah êa. Čhĭ jih anôk pla kbâo mda, kdrăn lŏ mnga sung, lŏ đru kơ mnuih ƀuôn sang hơĭt ai tiê hĭn. Knăt mnga sung, êpih, ƀiădah jing leh anôk krơ̆ng kjăp kơ dhan ana kbâo. Kyuadah mnga sung grăp thŭn, knŏng čiăng kơ sa hruê leh hruê pĕ, lŏ mra čăt đĭ hlăm mbông đoh êa. Knăt mnga sung mra lŏ ktưn hgao leh anăn ba klei mlih mrâo. Sang drei anei ngă bruă sui leh hĕ neh, giăm tlâo pă thŭn anei. Mrâo mơh hĕ? Snăn klei bi hmô anei si bĕ neh čĭn, mnuih čiăng blei snăn drei pla. Sĭt mâo anôk čhĭ kơh drei bi pla. Mkao pla kbâo snăn pla mnga sung ñu tŭ dưn hĭn hĕ neh? Pla sung ñu tŭ dưn hĭn. Pla sung amâo mâo đei suăi liê kriê dlăng ngă bruă suăi, pla kbâo suăi hĭn boh tŭ dưn ƀiă, tơ ênoh đĭ trŭn mra luč liê lu snăk. Cũng như mới ban đầu bán bó cái riết cái nó chê cọng nhỏ, cọng cụt đồ thấy ghét rồi cái giờ cái mình bán ký luôn cho nó công bằng. Mà con ở đây ta cũng dễ tính nữa. Ừ. Khỏi còn ai chê cụt dài nhỏ bự gì nữa hết. Cô Chính ơi, thường là nếu như mà mình bán cho thương lái á, Tơdah drei čiăng ba čhĭ kơ mnuih blei ti anôk ơ neh čĭn, ba čhĭ kơ mnuih blei krĭng yŭ nao Sài Gòn, amâodah Cà Mau, leh anăn ti Cần Thơ mâo mnuih blei mơh. Bruă anei drei čhĭ mâo prăk, mkrăp đĭ klei hdĭp mda. Ngă bruă anei mơak suaih pral hĭn. Mình bán có tiền, đồng vô đồng ra, mình phấn khởi, dễ sinh hoạt. Nói chung là cái nghề bông súng này là người nào ta cũng phấn khởi, cũng hăng say hết trơn á. Kdrăp mnơ̆ng pioh dŭ ƀơ̆ng ti dlông lah êa mâo mnga sung, đru kơ mnuih ƀuôn sang ti anei mkŏ mjing klei hdĭp mrâo. Giăm 200 boh sang jih jai, sang hla mâo msĭt mkra, sang hră mâo rŭ mdơ̆ng, pưk sang ală ƀuôn ƀrư̆ mdrŏng siam. Trah dlăng mnga sung ƀrư̆ čuh blang ti kdrăn lŏ, lŏ bi mdih kơ mnuih ƀuôn sang ti anei sa klei knhuah, Đĭ mdrŏng mơ̆ng kdrăp mnơ̆ng hlăm krĭng, amâo dleh ôh tơdah thâo ruah mnêč ngă yuă, mnêč ngă bruă mrâo. Bi hmei, amâo djŏ knŏng kơ klei jăk siam hlăm kdrêč đĭ hiu mă rup phim kơ sa klei hriăm. Lŏ ƀuh kơ anôk lăn êa dliê kmrơ̆ng ba leh kơ mnuih ƀuôn sang lu klei jăk siam. Kyua anăn mơh hmei lŏ jih knang dŭm kơ klei jăk mơak tui kdrêč rup phim tal êdei.